Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Ama i, dohot sian Anakna, Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Syalom. Horas ma di hamu, amanami, inanami, haha anggi pinaribot na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Mauliate ma di haradeon ni rohamuna, laho mandohoti tangiang dohot pamujion bodarina di borngin on. Di bagasan haporseaon, sai dipasupasu Tuhan i ma parsaoranta rap dohot Tuhan i, bahen hasangapon di goarna na badia i. Tatangihon ma hata ni Tuhan i, turpuk sijahaon di hita borngin on. I ma na tarsurat di Ulaon ni Apostel di bindu 7, di ayat 17 sahat ro di ayat 29. Songon on do tarsurat di turpuk i. Alai dung lam jonok tingki na pinarbagabaga ni Debata, na niuarihonna tu si Abraham i, lam sopar ma bangso i, jadi matorop mabue ma nasida di tano Misir i. Paima pampe raja na asing, na so umboto si Josep i. Jadi bisuk ma dibahen mangago bangsonta. Dijahati do angka amanta, gabe dibolongkon posoposonasida, asa unang mangolu. Jadi di tingki i ma tubu si Musa, jala lomo do roha ni Debata mida ibana. Leleng ni 3 bulan do ibana diparmudumudu di bagas ni amana i. Dung i ditaruhon nama tu balian, alai dijangkon boru ni raja Firaun ma ibana. Dipagodanggodang ma jala diain. Dipodahon ma tu ibana nasa hapistaran ni halak Misir. Gabe malo ma ibana di hata nang di ulaon pe. Alai dung dapot umurna 40 taon, tubu ma rohana mandulo angka donganna sabutuha, i ma halak Israel i. Jala marnida sahalak na nirupa, mangalo ma ibana. Diluluhon ma na nirupa i, dipusa ma halak Misir i. Na dihirim rohana do antoan ni angka donganna ma, na naeng patupaon ni Debata haluaon di nasida marhite sian tanganna. Hape ndang dianto nasida. Dung i marsogotna i, ro muse ma ibana. Tongon di na marbadai nasida, gabe disosoi ma nasida mardame, ninna ma: Na marhahamaranggi do hamu, ale angka amang. Boasa masialoan hamu? Alai ditulak parsala i ma ibana. Didok ma: Ai ise mamampe ho gabe pangarajai dohot panguhum di hami? Nda tung naeng pusaonmu ahu songon naung pinusam nantoari halak Misir i? Dung i maporus ma si Musa umbege hata i. Laos mahiandu ma ibana di tano Midian. Ditubuhon ma disi dua anak, I do sahat ni turpuk i. Martua ma na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Di hamu angka dongan, tapaunduk tapaserep ma rohanta di adopan ni Debata. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, pujipujian mardongan hasangapon ma disombahon rohanami tu adopanmu. Di sude pambahenanmu na godang i, di gulmit ni ngolunami, ala rasira sahat tu tingki on, dilehon Ho dope hangoluan i di hami sahat ro di bagasan ombas on. Huhaporseai hami, holan ala asi ni roham do i, sian holongmu na badia i, mangalehon hangoluan i di ganup hami sahat ro di bagasan tingki on. Huhamauliatehon hami ma ale Tuhan di pangaramotionmu di ngolungolunami di bagasan sadari on. Dilehon Ho dope di hami ale Tuhan hahipason. Disarihon Ho dope ale Tuhan nang sipanganon, parabiton dohot siinumonnami. Ale Tuhannami jala Debatanami, mauliate ma di panarihononmi di saluhut gulmit ni ngolunami. Nang di bagasan ombas on pe ale Tuhan, andorang so peak hami di podomannami, jumolo hami mamuji pasangaphon goarmu na sun badia i, dalannami manghamauliatehon sude denggan ni basam dohot asi ni roham naung nilehonmu jala naung pinasupasuhonmu di gulmit ni ngolunami. Marsangap ma Ho ale Tuhan. Ajari ma hami tongtong lam pasolhothon dirinami tu adopanmu. Ala huhaporseai hami, Ho do mual ni pasupasu, Ho do mual ni nasa na ringkot di bagasan ngolunami, asa mabaor ale Tuhan pasupasumi tu ganup ngolungolunami sian Ho. Tuhannami jala Debatanami, di bagasan sadari on, di na marlaok dosa hata nang dohot pambahenannami, asi roham Tuhan, sesa ma nasa saluhut dosa pangalaosionnami. Tuhannami jala Debatanami, tu Ho ma hupasahat hami saluhut ruas ni huriam, gomgomi ma pamatang dohot tondina ale Tuhan, urupi ma nasida ale Tuhan di angka pardalanan ni ngolu nasida. Di ragam ni hamaolon na niadopan nasida, sai Ho na mangalehon bisuk, mangalehon tiur ni roha dohot pingkiran, laho mangadopi angka ragam ni hamaolon na tongon niadopan nasida. Marragam mambahen hami ingkon mangadopi hamaolon ale Tuhan. Marhamaolon do hami di na manogunogu mangajarajari angka ianakhonnami. Marhamaolon do hami di angka ragam ni siulaonnami. Marhamaolon do hami di sidabudabuon di perekonomian ni keluarganami. Marragam ma tahe Tuhan, alani i sai torangi roha dohot pingkirannami asa margogo hami laho mandalani gulmit ni ngolungolunami on dohot mangadopi angka ragam ni hamaolon. Tuhannami jala Debatanami, nang di bagasan borngin on pe Tuhan, ramoti ma pamatang dohot tondinami di na peak hami di podomannami. Loas ma hami modom ale Tuhan, sinok simalolongnami, renges hami modom, hehei hami nang di ari marsogot di bagasan hahipason dohot las ni roha laho manguduti ulaonnami. Sahat tu Ho ma daging dohot tondinami, holan mangasahon Jesus Kristus Tuhannami, sesa ma saluhut dosanami, asi roham, tangihon tangiang dohot elekeleknami. Amen. Asi ni roha ni Tuhan Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani jala mamasumasu hamu saluhutna. Amen. Shalom. Horas. Shalom.